iyandihlekisa ke into yale video. Yo, zininzi mos ii-comments ezikumila kunje apha uthi lona, yo, they will eat you alive for this. Ndithi soze kaloku, because here's what you need to understand about ezazimenqa ziwoku ububhanxa. The entire argument against me is that mna all I do kubhesha manina. I hate amacheri, ndiyi-body shamer, wonke laa vobe, because kaloku banyiswa i-selective outrage. They will disregard yonke enye ishit le ndiyithethayo about abanye abantu and only focus kwezi zithetha ngamacheri, simply because that's what fits the popular narrative. Can we imagine if laa view once ungulukhanye beyitsheri, yo, bekudala zifundekele zani, if you follow i-content yam mna from an objective point of view, you will know into yoba hayi mani uAnkile akaxoki masixa no one is safe, because mna xa ndisemudini I roast anyone and everyone at any given time. Qha ke it only sticks xa ifikelele esimenqeni somntu ohleli kakade engekhoshonga isiqu sakhe kwayena. And understand nale nto uqumbisayo foni xa kuthiwa u-over 30, but ke asikho lapho namhlanje guys. If uyaqaphela nezi popular catchphrases zabo, body shaming, they only apply xa kuthethwa nge-female esisidudla. Anyone else's fake game bathetha unothanda ngamajita, bathetha unothanda ngezilenda. The minute usithi sisidudla, then body shaming, makakhansilishwe. Ninye right fucking there ke apha kum nisazawuzama again and again. And now futhi xa umamela laa video wacinga fanuba ulukhanye ndiyamhater udom. In fact ndi-unfollowishe undibloke kwangoku. Ininzi kaloku into endiyithethayo abafoni, ezinye kuzawufuneka uthi read between the lines for yourself.